Tuni nunga i maban zom ni in ah, Peter zuh masa a lian 2 a neu 7 panin ah pan ni. Tua ma in ah a neu 6-na hong sim kik ning. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah, en un, a kiteelsa a manpha mahmah innkiu suang khat Zion ah ka phut a, amah a um mi peuhmah maizumna a kithuaksak kei ding hi, ci-in a kigelh hi, ci-in ah. Hih tengah Peter in ah Topa Jesu thu tawh kisai a teci panna thuciam lui siksan in ah hong genkhia hi, cih nunga i gensa hi. Topa Jesu thu a genna hih a neu 6-na bek tawh man lo in ah a banah hong kizom suk in ah, tuni a i etkhop ding ahi 7-na, 8-na ah hong kigen beh lai hi, cih gen masa nuam hang. A neu 7-na hong sim ning. Tua ahih manin thu um note adingin amah a manpha mahmah hi. A um lo mite adingin ahih leh, inn lamte in a nilkhiat uh suang, innkiu suang bulpi a suak hi, ci-in ah Peter zuh in ah Late nambat 118-na, tang 20 le tang 2-na khawh in ah Topa Jesu thu hong gen hi, cih hih tengah kimu thei hi. Tua hi in ah hih tengah a masa laigual cing en lehang, tua ahih manin thu um note adingin amah a manpha mahmah hi, a cih. Tua laigual sungah thu um note ci-in ah a gen mite pen Khristiante hong gen hi pah hi, cih i phawk dingin ah gen masa nuam hang. Hih laikhak a ngah dinga a mun a gam tawh a gen, a lian 1 a neu 1-na sunga a gente bek hi lo in ah, Khristiante, thu um note hong ci ahih tak ciangin ah, Khristiante, tuate adingin ah a manpha mahmah ahi Jesu Khazih thu hong gen na hi hi, cih kiphawksak nuam hang. In hih tengah thu um note cih a genna ah thu um mimal cih dan khiatna a nei kammal a kizang hi in ah, thu um mimal adingin ah manpha ci-in ah, Greek ah thime cih kammal kizangin, a manpha cih ciang bek hi lo in ah, Greek pau mah, Greek lai mah ahi oun cih kammal tawh na kigelh bei in ah, manpha mahmah, ahih kei leh manpha takpi cih khiatna a nei na na hi hi. In ah, a manpha thu um mite, thu um eite adingin ah a manpha takpi pen kua hiam cih leh Topa Jesu hi, cih zong ama a, a neu 4, 5, 6 bangah en lehang, Topa Jesu ahih lam, Jesu Khazih ahih lam kitel thei pha mahmah hi. Topa pen ei thu um mite adingin ah manpha mahmah takpi in ah, a manphatna pen tehpih theih ding a om ngiat lo ahih lam Peter in ah hong phawksak na na hi hi. Bang hang hiam cih leh Topa hang bekbek in ah, Topa Jesu Khazih hang bekbek in ah a tawntung maizumna thuak nading tawh a kipelh thei hi hang. Hotkhiatna a ngah thei hi hang. Pasian san a suak thei hi hang. Tua ahih manin ah amah manpha mahmah in, ama manphat mahmahna en i luahkhak, i tankhak tak ciangin ah Pasian mai-ah a manpha a tate a suak thei i hih lam i phawk ding nakpi takin ah thupi hi. Tua hi in ah hih tengah sentence masa sungah hong kigen mah bangin ah, ei thu um mite adingin ah Topa pen manpha mahmah hi. Manpha mahmah ahih tak ciangin ah i nuntakna sungah bang dinmun ah i koih hiam, i manphasak hiam, tua pen Khristian nuntakna sungah i kingaihsut ding a thupi khat hi. A manpha a i ngaihsut, i neihsa van le nate Bangci zat i hiam? Bangci kep i hiam? Bangci koih i hiam? I kisialhpih hiam? Jesu Khazih pen ei a dingin ah manpha mahmah takpi ahi a leh, a manpha pen a manpha dinmun ah i koih hiam? Tua pen i Khristian mawhpuak tawh kizui in ah i kisit a, manpha ahi a leh manpha sakna tawh i nuntakpih ding leh i nuntakna sung mahmah a manpha pen dinmun ah Jesu Khazih koih ding i tungtawn in ah i sin dingin ah gen nuam hang. A banah en le hang, a um lo mite a dingin ahih leh, inn lamte in a nilkhiat uh suang, innkiu suang bulpi a suak hi, ci-in ah. Hih lian pen den ah i gensa mah bangin ah, Late nambat 118, tang 22na sungah a kigensa a kuka kik hi in ah, a um lo mite a ding ci-in hih tengah a um lo a cih ziau hang, min khawng a kigen sese lo hang, Jesu Khazih a um lo a ci ngiat. Tua thu a gen nuam hi pah hi. Jesu Khazih um lo, Jesu Khazih hong hotkhiatna thu thuman in ah a sang lo, Honpa dingin ah amah a muang lo mite, tuate a gen hi in ah, hih munah ama a a gensa thu um eite le hih tenga a um lo mite pen a kilehbulh lian tehkak theih dingin ah Peter in ah hong gelhna na hi hi. Ei a ding Jesu a manphat mahmah hang, a um lo mite a ding ahi a leh, ei a tawh a kilehbulh dinmun ah Jesu koih, a manpha a koih lo, a manpha a sang lo, tua thu hih tengah a gen nuam na na hi. In ah Thuciam Lui a khohkikna inn lamte ci-in ah hih tengah inn lamte a cih pen a neu ngana a kizang kammal tawh a bulpi a kibang hi. In ah hih pen gamtatna a lak kammal hi phadiak hi ci. In, inn lam nasep a semte, lettamate, ahih kei leh payante, tuate a gen hi in ah, tua inn lamte in ah a nilkhiat uh ci-in ah, hih tengah a nilkhia ci a, a kikhia kammal tua pen zong a neu ngana mah a kizangsa hi in ah, nolh ahih kei leh santham sa loin sang lo cihkhiatna a nei kammal pan hi. Tua hi in ah, inn lamte in ah hih pen kizang thei lo ding hi vaw, zattak lo hi vaw cih dan a zang nuam lo a, a nilkhiat uh, a nolh uh, zat ding a a san lo uh suang cih dan in ah hih tengah Topa Jesu na na gen hi. In ah inn lamte in a nilkhiat uh suang ci-in ah, suang a cih pen Khazih mah a kawkna ahih manin ah Khazih tungah kilamtham sa lo. Khazih pen inn kilamna ah cornerstone a, innkiu suangpi dinga santham sa lo. Tua Khazih tawh a kipankhia, a kilam inn pen zom nuam lo ci ding hiam, deih lo, nolh, tua bang mite a gen na na hi. Santham sa lo in ah nilkhia, tua bang a nilkhiatna uh pen Jesu Khazih a up loh man uh hi. Thu um lo mite hi, ci-a hih tengah Peter in ah hong gen na na hi. Tua ciangin hih tengah innkiu suang bulpi ci-in ah, innkiu suang bulpi a suak hi, ci-a genna ah Greek kammal kephalen cih le gonias cih kammal nih na kizang a kigawm khawm hi. In ah, den a i gensa mah bangin Late nambat 118, tang 22na a kigen Topa Jesu ngiat mah ahih lam pen Mate a lian 21, a neu 42na ah, Marku a lian 12, a neu 10na le Luka a lian 20, a neu 27nate ah Topa mahmah in ah kipsak ngiat. Inn lamten a nilkhiat uh, santham a sak lo suang pen innkiu suang bulpi a suahna thu Topa kammal ngiat panin ah hong kigen kik ahih tak ciangin ah, hih tenga kigen in Topa Jesu kawk ahih lam kician mahmah hi, cih kimu thei. Peter in ah Judah makaite, gam makai, biakna makaite i mai-ah hih thu mah teci na na pang in, Sawltak a lian 4 a neu 11na ah na na gen ahi ve. Tua innkiu suang bulpi in ah Jesu Khazih hi ci ngiat in ah Peter in ah teci na na pang ahih manin ah, hih tengah a kigen gen pen bel Thuciam Lui pek pan ah a kigen kholsa, Isaiah, kamsangpa Isaiah in a gen, Late Lai Siangtho sungah a kigen, innkiu suang bulpi a suak, inn lamte in ah zattak a sak loh suangpi pen bel Topa Jesu hi cih i cian pha mahmah. Thu um lo mite in a nilkhiat zenzen uh hangin ah, Pasian geelna omsa mah bangin Jesu Khazih pen a bulpi mah a suak veve. Pasian geelna ahih nak leh mihing in ah bangmah a lawh zawh lohna ci ni, a nial zawh lohna, a nolh zawh lohna zong hih tengah a kimu thei pah hi. Satan in bangzah tan a khaktan nuam ahih hang Pasian geelsa bangin ah nate piang hi cih Topa Jesu nuntakna tungtawn mahmah in ah kimu thei hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hang. Hih munah a kigen pen Topa Jesu hi. A neu 8na en ni. Tua suang in palkhak suang ahi, pukna suangpi ahi hi, a kici thu a tangtung hi. Amaute in Pasian thu mang lo uh ahih manun kipalkha uh a, tua bang ding mah a a kisehsate ahi uh hi, ci-in ah Peter in ah hong gen ngiatngiat hi. Laigual masa en leuleu le hang, tua suang in palkhak suang ahi, pukna suangpi ahi hi, a kici thu a tangtung hi, a cih tawh kisai in ah i et tak ciangin ah, palkhak cih takteh kisuih paihkhak theihna, mawhna bawlkhak theihna cih dan khiatna a nei kammal proskomatos pan a hong pai hi in ah, tua kammal le palkhak cih le suang, lithos, suang tum mate, lampi khawng, lamgei khawngah om, mimawhte khawng kiden lup nadingah a kidom ziaute, a golzaw deuhte a le a hatte in ah pua zo lik zo in ah innkiu suangpi ding khawng in ah a kikhia theite, tua ciacia suangte genna kammal hih tengah a kizang hi. In ah palkhak suang ci ahih manin ah, palkhak suang a ci in ah, lamkim lampam khawngah om hi pha deuh leh kilawm hi cih zong hong lak hi. Tua bek hi lo in ah pukna suangpi ci in ah, ei Lai Siangtho sung mahmah ah zong suangpi ci ngiat in ah a gol ahih lam hong lak hi. Pukna a cih pen Greek in ah skandalo hi in ah, tua pen langpanna a piangsak, mawhna hong bawlsak, ahih kei leh thang hong siah, thang cih khiatna a nei kammal pan a a kitei a, pukna ci a a kikhia hi. Tua kammal le suang genna veve ahi Petra cih kammal hong kizang khawm in ah, hih Petra cih kammal i khiatna pen suang tum golpi, lik zawh loh ding, puak zawh loh dingte pawl, ahih kei leh suang mualpi. Sia Pau Mun in ah, i mit sungah hong tang leh baih kenteh a cih, Atlanta khuanawl a suang mualpi bangte pawlte genna nam in ah a kizang hi leh kilawm hi. Hih tengah Petra cih pen maw, tuate tungah inn lianpipi khawng kilam ci ni, khua nangawn kisat, tua dan a a om thei zah dongah a golte. Ahih kei phial a leh zong, tua suangpi, suang tumpite pang khawngah seh nel huihpi ci ding hiam, te mong dai khawng a nuntak ciangin ah beel in ah kibu thei zah dongin a muanhuai a golte, tuate genna hi. In, hih kammal pen Topa Jesu in ah pawlpi kilamna suangpi tawh kisai, Mate a lian 16 a neu 18na a genna a zat kammal hi. Tua tengah Simon pen bel Topa Jesu in ah, nang pen Petros hi teh, suangtum hi teh, hih Petra tungah, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi, ci-in ah a genna kimu thei in ah, hih kammal pen in ah suangtumpi hi in, Lai Siangtho Lui, Lai Siangtho Thak ah i etkak tak ciangin ah suangtumpi ahih a leh Topa Jesu genna in ah a kizang hi phadiak leh kilawm maw, zong tua in ah a kizang hi pah. In suangtum dangte, tuate Topa Jesu genna in a kizang a om sam hangin ah, Topa Jesu bek genna hi lo, midangte khawng zong genkakna in ah kizang thei. In hih tengah Petra cih, pukna suangpi a cihna a suangpi cih genna pen in ah Topa Jesu kawk phadiak hi cih zong i phawk dingin a gen nuam hang. Pawlpi kilamna bulpi ahi Jesu Khazih pen thu um lo mite adingin ah palkhak suang le pukna suangpi hi takpi mah hi cih pen Lai Siangtho sungah zong a kimu thei hi. Tua thu mah zong Isaiah in ah, Isaiah a lian 8 a neu 14na sungah a na gen khawmsa hi. Judah mite, Israel mite in ah mu gige thei gige napi un ah sang nuam lo ding uh in ah, a san nop loh man vua a puk, a suplawh, a hamsiat lawh pen amau mah hi ding, a puk lawh ci ding hiam, a kipalkhak lawh pen amau mah hi lel ding cih tawh kisai kamsangpa in a na gen kholhsa hi a, Topa Jesu nuntakna sung mahmah a zong tangtung in ah a suahna thu a zak uh ciang, a suah nading mun a thei gigete mah in ah hong khankhiat tak ciangin ah na na nial uh in ah, singlamteh tungah a khailumte na na hi uh. Topa Jesu pen upna tawh sang lo ahih manin ah, Jesu Khazih hangin ah amaute kipalkha in ah biakna thu ah Pasian mai-ah, thuman thutak mai-ah puk uh hi cih Lai Siangtho sungah a kimu thei thu hi. Peter in ah bang hang thu um lo mite kipalkha uh hiam cih zong hih munah hong gen pah hi maw. Hih puk nading, kipalkhak nading suangpi Topa Jesu ahihna a kigenkhol tangtung hi ci ngeungiat in ah, Peter Zu in hong gen mah bangin ah, Topa Jesu nuntakna sungah Israel mite i sanzia tangtung ahih lam kimu thei hi. Tua pen Pasian thuman lohna hang hi ci-in ah Peter in ah na na gen hi. A neu 8na sungah a nunung lamah sim lehang, amaute in Pasian thu mang lo ahih manun kipalkha uh a, tua bang ding mah a a kisehsate ahi uh hi, ci ngiat mawk in ah, a taktak in ah hih pen a khasiathuai simtham le a liphahuai mahmah thu ahih lam zong i ngaihsut khak dingin ah thupi sa hi. Pasian thu cih pen hih tengah logo panah hong pai hi in ah, pawlkhatte in ah lungdamna thu ci-in ah a khia ngiat zong om hi maw. Mang lo cih tak ciangin ah up ding tawh kisai nial, um nuam lo cihna zong hi pah. Thumang lo himhim ci ni a, disobedient. Thumang lo himhim cihna zong hi. Pasian kammal in a cih bang mang lo, um un, na up vua le hotkhiatna ngah ding a cih hang, Pasian kammal Lai Siangtho in tua bang ziau tawh hotkhiatna ngah ding um nuam lo, mang nuam lo cihna, up dinga a kipia thu um nuam lo in ah nial cihna piante pawl hi. Tua hi in ah, hi in ah Pasian hong piak lungdamna thu up ding, upna tawh san ding nialna Peter in ah a genna na hi hi. Khatvei nial ziau cih bang bek dan in ah hih tenga mang lo cih kammal pen a kigelh hi lo in ah, a lai kigelh zia i et tak ciangin ah, nial ni lo, mang nuam lo thapai cih dan khiatna a nei laigelh zia tawh a kigelh hi. Present active ah a kigelh hi maw. Tua hi in ah za za napi um tuan lo, mang tuan lo cih dan namte pawl a gen hi in ah, tua banga a um lo tentan, a mang nuam lo tentante Peter in ah hih tengah a neu 8na sungah a gen na na hi hi. Tuate adingin ah Jesu Khazih pen kipalkhakna hi takpi ahih lam kimu thei hi. Hih munah a khasiathuai mahmah dena i gensa mah bangin ah Peter in ah hong gen thu pen in ah bang hiam cih leh, thu um lo mite pen Pasian thu a nial ding mah a, a kisehsa hi ci ngiat. Tua bang ding mah a, a kisehsate ahi uh hi ci mawk ta se. A kisehsa cih tak ciangin ah mawhpuak kisuan, ahih kei leh a kikoih khol kih kei cih dan e. Ahih kei leh a tua ci ding ngiat a kipiangsak cih dan khiatna a nei kammal tawh a kigelh hi. Tua hi in ah thu um lo mite pen bel hamsia takpi uh. Hamsia mahmah uh ahih cianga amau ut, amau upnop loh man beka a um lo hi lo in ah, a um lo dinga a kisehsate ahih man uh a, a um lo cih ding hi mawk ahi ve. Hih tengah hong kihilhna, hong kigenna zui in ah gen le hang. Tua ahih tak cianga lungdamna thu a um lo mite, upna tawh a sang lo mite, tuate pen hell sung tung dinga laitansa cih dinmunah a om hi mai leh kilawm. Hih pen ahi lo, ahi lo hang, uang lak lo leuleu le hang, um nuam mahmah, piangthak nuam mahmah napi in ah, um thei mahmah kei veng aw, khamuanna nei thei mahmah kei veng aw a ci mi pawlkhat in, kei pen Pasian teel loh ka hi maitam, hell sung tung dinga Pasian sehsa ka hi maitam cih dan in ah a ngaihsun mi pawlkhat zong om mikmek thei hi. Ahi hang i phawk ding thu khat ah, um nuam mahmah i hih khit nungsang ei a ding chance a tamzaw om khin pah le la, i up ding thu i zak khit nak leh Pasian in hell sung tung dinga hong deih loh mi i hih lam i kiphawk ding pen thupi mahmah ding hi. I zak thu, i zak khak manin ah hampha mahmah khin hang a, tua i hamphatna pen khahsuah het lo in ah, Kha Siangtho Pasian in upna hong guat nadingin ah, ama deihna a mang dingin ah i ki-ap ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Tua bangin ah i hih nak leh, hih tengah a neu 8-na a tawpna kigen dan a, a kisehsate ahi uh hi. A um lo dinga a kisehsate, a kipalkha dinga a kisehsate, tuate lakah a pa lo hi pah ding hi hang cih ei lampang panin ah i kihon ding nakpi takin ah thupi hi cih gen nuam hang. A neu 9-na en suk ni. Hih Peter zu masa a lian 2 a neu 9-na pen Lai Siangtho bup ah, Lai Siangtho tang tampite lak panin ah a thupi penpente lakah khat in ah kihel hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. A dangte thupi lo cihna hi lo in ah, hih mun in ah hong lak le hong hilh thu pen kician pha mahmah in ah, lungmuanhuai mahmah in ah, thupi phadiak tawh kibang hi ci-in ah a kingaihsun hi. Note na hih uh leh khuamial sung panin a lamdang ama khuavak sungah a hong samkhia pa, amah phatnate a tangko khia dingin Pasian in a hong teel minam, kumpiza a ngah siampi nam, a siangtho minam le Pasian tuam neih mite na hi uh hi, ci-in ah i dinmun hih tengah Peter in ah kician takin ah hong hilh in ah hong gen a, lungmuanhuai mahmah, thangahhuai mahmah ahihna thu hih tengah kimu thei hi. A neu 9 a kipatna ah note na hih uh leh cih tawh hong kipan in ah, hih in ah bang hong lak hiam cih leh a neu 8-na sungah a kigen thumang lo, thu um lo dinga a kisehsa mite tawh note kilamdang uh teh, amau dan hi kei uh teh, note na hih uh leh, note na hih vua leh ahi ci dan hi uh teh, ci-a Peter in ah hong hilhna hi pah hi. Tua ahih manin ah Hih tengah note na hi uh leh a cihna sungah thu um lo ahi lo, thu um mite hong kigen thu hi. In, ei Lai Siangtho sunga hong kigualh dan in ah, a ban a ban in ah gen kei zaw ni in ah, a Manglai le a kigelh cilna a dan in ah a gen suk ni. Tua hi tak ciangin ah a masa in ah bang gen nuam i hiam cih leh, a kiteel minam cih tawh kisai gen nuam hi hang. Pasian in a hong teel minam ci-a Peter zui in a genna tungtawn in ah, minam a cih pen hih tengah genos, Greek ah genos kisang hi. Suan le khak ahih kei leh nam khat, bawng khat, tribe khat, mate, tua genna kammal hi. Tua le a kiteel cih, eklekton cih kammal kizang khawm in ah, Pasian in a hong teel minam ci-a hong kikhia na na hi. A hong kiteel minam ci-in ah khia ziau le hang zong ahi thei ding thu khat hi. In ah hih tengah Pasian thu tawh a suakthak mite minam khat bangin ah hong kisim ahihna, a lian 1 a neu 23na ah zong hong kigen khin hi. Pasian in a teelsa a mite tawh kisai vaipuak a lakna, Isaiah a lian 43 a neu 20na ah zong na na kigen hi. Tua hi tak ciangin eite pen, ei thu um mite pen Pasian in ah a hong teel mite hi hang cih i kiphawk ding thupi mahmah ei guai. Hamphat nading khat peuh om leh hong kiteel masak ngei khol loh hang, Pasian in ah a hong teel mite hi hang. Ama a suak ding, ama mipawl a suak ding, ama teel minam a suak ding in ah Pasian in ah hong teelte hi hang cih i phawk ding nakpi takin ah lunggulh huai sa ing. Tua hi leh i lungneuneunate a kipan a tuamtuam ci ni e, a hoih lo lam ah hong kaisak thei thute, tuate zo thei ding hang a, Pasian mai-ah maingalin, Pasian adingin ah nuntakna ah nuntak nopna zong hong khangtuam pha mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh nang le kei pen Pasian teel mi hi hang cih hih tengah a masa in a gen nuam hang. A neu 9na tungtawn in ah, a banah kumpi za a ngah siampi nam ci leuleu in ah, kumpi za a ngah a cih pen kumpi cih kammal panin ah hong paihia hi in ah, Lai Siangtho a kitei masate ah kumpi nam ci-in ah na na kigen. Kumpi nam siampi ci-in ah na na kigen in ah, hih kammal lian in bel kumpi hihna hong lak na na hi. Kumpi hihna hong lak kammal le siampi nam ci-a a kikhia, siampi khat suak, priesthood ngah ci ni, siampi khat hihna, siampi khat mawhpuak nei cih khiatna a nei kammal hong kizang khawm na na hi. A taktakin a ci lehang, Paikhiatna lian 19 a neu 6na ah Israel mite tungah Pasian in ah kumpi nam a suak ding, siampi na a sem ding a kamciam hi Israel mite pen. Israel mite tung bekah hih thu tangtung lo in ah, thu um mi khat ciat i nuntakna sungah zong kumpi nam lah hi, siampi lah hihna tawh kisai pen hong tangtung ahih lam, Mangmuhna ahih kei leh Kilakna a lian 1 a neu 6 le a lian 5 a neu 10nate ah hong kigen hi. Tua hi tak cianga thu um mi khat i hih khit tak ciang, ei pen kumpi ahi Jesu Khazih i minam, tua khit tak ciangin ah siampi lian ahi Jesu Khazih, Melkhizedek guizui a siampi lian a suak ahi Jesu Khazih tawh a kisun siampite i hih lam i kiphawk ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih gen nuam hang. In, hih pen kumpi ahih mah bangin ah siampi ahi i Topa Jesu Khazih i sutna thu hi pah hi cih zong gen nuam hang. Tua i tak cianga hih tengah i phawk ding, siampite in ah bang sem thei, kumpite in ah bang sem thei? Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah kumpi a suak ding khat pen sathau kinilh, siampi a suak ding khat pen sathau kinilh ngiat. I pianthak tak ciangin ah Kha Siangtho in ah ong nilhna, anointing of the Holy Spirit ci ni, Kha Siangtho ong nilhna i pianthak takteh ngah i ve. Tua i ngah khit tak ciangin ah ei pen Topa Jesu mah sun in ah Pasian in kumpi nam in ah ong bawl in ah siampi nam ong suaksak. Amah tawh direct a i kisapna teng ko thei, ei a ding ko thei, mi a ding kohsak thei, ngetsak thei. I kikal ah palai a kisam lo dingin ah Pasian in ong bawlna i Lai Siangtho mun in ah ong hilh hi. I tuiphum upna paipite sungah thu um mi khempeuh siampi hihna cih tawh kisai a kigenna hih Lai Siangtho mun zong a kibulphuh hi. BAP ah P, Priesthood of all believers a cih maw. Tua hi in ah i pianthak khit tak ciang, Jesu Khazih Honpa a upna tawh i san khit tak ciangin ah ei pen Pasian mai-ah Pasian san kumpi namte hi hang a, Pasian tawh direct a kizopna a ngah siampi namte hi hang cih Thuciam Lui-ah a kigen, Thuciam Thak-ah hong tangtung, Mangmuhna Lai Siangtho sungah kiciantakin ah a kimu thei thu hi cih i phawk ding nakpi takin ah thupi hi. Midangte hong thungetsak, siate hong thungetsaknate vanglian deuh ding danin ah i ngaihsut hun zong om thei kha mah ding hi. Ahi hang a kisap hun in ah ei deih pen en thei hang a, i kisap pen hun zong en thei i hih manin ah mite tungah kinga loin ei zong siampi nam i hih tak ciang Pasian tungah a ko thei hi hang, a ngen thei lua hi hang cih i kiphawk ding le upna tawh i ngetna ka le Pasian in ah i thungetnate hong pia ding ahih lam Lai Siangtho sungah hong hilh Lai Siangtho mun, mun tampi tak om ahih manin ah i dinmun mangngilh a thungen theite, thungen theite cih peuh tungah i kingak thapaih a le ei i hihna, i hih theihna, Pasian hong piak hih theihna a lian mahmah nei napi hangin ah a zang thei lo, a zang kha lo suak ding ahih manin, i hih manin ah hamsia mahmah ding hi hang cih hih tungtawnin ah kigen nuam hi hang. A banah bang kimu lai hiam cih leh a siangtho minam ci-in ah, a siangtho a cih hih tengah hagion kammal kizangin, hih zong a tungah kizangsa mah hi-in ah Pasian nasem dinga ki-apna a lak kammal hi. Ahih kei leh Pasian na a sem dinga kisiansuahna a lak kammal hi. A dang khatin ci leng Pasian mi, God's people cihna zong hi pah ziau maw hih pen. Minam cih a genna hih tengah ethnos kizangin ah a tunga tawh a mal kibang lo. Minam cih genna ahi veve hangin ah a Greek lai-ah a mal kibang lo in ah, hih kammal lian pen ethnos pen bel Lai Siangtho sung a tamzaw bang a kikhia hiam cih leh dawi bia, pagans te genna in ah kizang, Gentile mite genna in ah kizang, Christian upna a nei lo mite genna in ah a kizang diak kammal hi cih tua gen nuam hang. Ahi hangin ah Peter zui in ah tua kammal le Pasian nasem dinga a kisiansuah, a ki-ap mi siangthote cih genna kammal hong zang khawm sese ahih tak ciangin ah a deihna om hi pha mahmah ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Lai Siangtho siamten a genna uh ah bangci bangah na na gen uh hiam cih leh, tua bang dawi bia, ahih kei leh Pasian a phawk kha lo, a don kha lo Gentile mite lak panin ah Pasian in a siangtho in ah mite hong sang ahihna, ama nasem dingin ah tua bang mite mah, dawi biate mah, Gentile-te mah siansuah ahihna thu Peter in ah hong lak nuam hi ding hi ci uh hi. Ei dinmun tawh zong kilamdang lo pah hi. Pasian deihna bangah i nuntak loh hang, Jesu Khazih Honpa in ah upna tawh i san khit takteh, Pasian in ama na a sem dingin a siangtho in ah hong koih, a siangtho in ah hong sang. Tua thu hih munah i phawk ding. Ama deihna tawh a kituak a, a nungta dingin ah Pasian in hong bawl hi, hong bawl thak hi cih i phawk dingin ah hih tungtawnin ah gen nuam hang. Israel mite tungah a kikamciam thu mah hi hi zong pen, a hiang Israel mite i tung bekah tangtung lo in ah, thu um mite i nuntakna sungah zong hong tangtung a, Gentile thu um mite mah zong mi siangthote ci-in ah, Roma khua a omte, tua khit tak ciangin ah Korintu a pawlpi buaihuai mahmah sungah omte nangawn zong Paul uh bangin ah mi siangthote mah na na ci-in ah ei dinmun tawh a kituak mahmah a kizang kammal hi cih i phawk ding. A siangtho dingah hong kisam napi, a siangtho zo lote, tuate a gen nuam ai tam maw cih nangawn in ah ngaihsutna zong om lai hi. A banah bang om leuleu hiam cih leh, tuamneih cih kammal khat na na om in ah, Pasian tuamneih mite na hi uh hi cih ei Lai Siangtho sungah hong kikhiatna hi. Tuamneih cih pen in ah hanciamna tawh a kingah neihsa lamsa, kei hanciam, kei lamsa, ci-a tuamneih lian, midang tawh kisaisak lo cih dan khiatna a nei kammal zong hi. Tua ahih kei leh experience ngiat, ka sinkhak hi, ka theih ngiat hi cih dan a gen theih ding a, a tuam vilvel a, a tui a cong neihna, tua dan genna in a zong a kizang kammal na na hi hi. Tua le tuamneih mite a cihna laos cih kammal kizang in ah, hih kammal zong a kizangsate tawh na kibang lo leuleu in ah, mi tangpi, mi honpi cih dan genna kammal hi in ah, tua khit tak ciang minam cih dan in ah zong a kikhiatna mun zong na na om hi. A tungah zong tua dan mah in ah minam cih in ah a kikhiatna zong na na om hi. Hih a neu 9 lian ahi lo a maw cih kimu thei hi. A neu 10na zong hih kammal mah a thuap in ah nih vei bang hong kizang lai hi. In hih pen midangte tunga, mite, people above, ahih kei leh all, over other people cih dan mate, tua dan in ah A.T. Robertson a kici linguistic lam a siam mahmah, siam a kicite lak panin a siam pen phial dingin a kingaihsun pa khat in ah, tua dan in ah hih tengah tuamneih mite a cih pen midangte tungah a om mite, tuate genna hi ding hi ci-in ah na na khia. Leitungah a om minam khempeuh lak panin ah Pasian in hong tengkhia in tuate tungah hong koih, tuate sang hong hamphasak zaw cih dan mate, tua dan khiatna a nei in ah na na gen hi. In Pasian tuamneih mite ci-in ah a kiteh hang a Greek Lai Siangtho lian ah bel Pasian cih kammal na na om lo. Ahi hangin ah upna tawh Jesu Khazih Honpa i san khit takteh hong tuamneih pen bel Pasian hi cih, Pasian bek mah hi cih mate i phawk ding. Pasian in ama neih tuam, ama tuam neih mi dingin ah eite hong siangthosak ahihna thu, Titu a lian 2 a neu 14na ahi zongin ah, Thuciam Lui a Paikhiatna a lian 19 a neu 5na ahi zongin ah hong kigen, kigelh hi cih kimu thei hi. Pasian in ama ading a dang tawh hong neih khop loh dingin ah hong siangthosak a, a tapa tawh hong tankhia ahi ngiatna thu hih tengah i phawk dingin ah nakpi takin ah lunggulh huai hi. A tapa tawh hong tankhia, hong tuam neih, ama teel minam hong hisak. Ama teel minam i hihna ah kumpiza hong pia, siampi nam a hong bawl. Amah tawh direct a kizom thei ziauziau dingin ah a siangtho minam in ah eite hong bawl hi. Tua bangin ah hong bawlna tawh kisai hih Lai Siangtho mun sung mah i et tak ciangin ah Pasian in tupna a kician mahmah nei ahi lampi ta in ah hong lak hi cih kimu thei. Tua Pasian tupna lian mahmah, a kician mahmah pen nisim i nuntakna ah i sep ding, i mawhpuak zong hi pah hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Tua pen bang hiam cih leh hih a neu 9na a kipatna lam a a kigen ahi. Note na hih uh leh khuamial sung panin a lamdang ama khuavak sungah a hong samkhia pa, amah phatnate a tangko khia dingin ci-in i sep ding na na hi hi pen. Tua hi in ah hih teng a tangko khia cih kammal en le hang, genkhia, ahih kei leh genthang mate, thu thehzak cih dan khiatna a nei kammal hi. In ah Thuciam Thak sungah bel hih mun lo a kizatna mun dang na na om lo. Hih tangko khia ding cih pen ei thu um mite mawhpuak hi pah. I genkhiat ding thu pen ei nuntakna sungah i sinsa thu, Pasian in ah hong teelna, hong hamphatsakna, hong koihna dinmun tawh kisai, tuate, tua dinmun i tunzia tangko khia ding, genkhia ding, tua dinmun i tunna ah i sinkhak, i tuahkhak thute i manphatna le a hoihna thute tangko khia ding, tua pen i mawhpuak hi pah hi cih gen nuam hang. Tua khit tak ciang khuamial a cih pen Scotus pan a kitei hi in ah, tua kammal in ah mawhna le siatna mun cih khiatna zong a nei hi. Tua ahih manin ah hih leitung ngiat a kawk hi pah hi. Hih leitung pen khuamial bangin ah Lai Siangtho sungah tamveipi hong kigenteh a, hong kigenteh in ah khuamial gam, leitung deihna sunga nuntaknate, tuate pan in ah, tua khuamial gam sung pan in ah khuavak sungah ci, khuavak phos hi in ah, khuavak pen khuavak hi ngiat ci ne, tang na khempeuh kimu ahi banga kitel, i mit a hoihna ka leh tua genna kammal kizang in ah, tua khuavak pen a mawkmawk khuavak hi lo in a lamdang khuavak ci in ah na na kigen hi. Tua a lamdang khuavak pen a dang hi lo in ah i Topa Jesu Khazih sungah nuntakna thak i ngahna a genna hi ci in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Tua banga leitung mawhna khuamial sung pan Jesu Khazih khuavak sungah i tun theih nadingin ah na a sem hong tunpih, khuavak hong musak pen Pasian hi cih hih tengah hong kigen hi. Khuamial sung panin a lamdang ama khuavak sungah a hong samkhia pa ci ngiat. Tua khuavak sung i tun nadingin ah hong samkhia khat a om pen Pasian a kawk hi. Pasian hi ci-in ah hong hilh hi. Hong samkhia pa ci-in ah Peter in ah a genna a zat kammal kalesanthos hi in ah, min in sam, call by name ci ngiat ni mah de. Min mahmah tawh sam, ahih kei leh hong sam bek hi lo in ah mawhpuak suan dinga hong sam, tavuan hong pia dinga hong sam cih dan. Ahih kei a leh Manglai ah summon cih kizang in ah ama kianga a pai dinga hong sam cih khiatna a nei kammal kizang hi. Hih pen a huampi a sapna genna hi lo, general, ahih kei leh common calling ci ding hiam maw, tua genna hi lo in ah min mahmah tawh sapna ahih manin ah special tak a Pasian in ah ama khuavak sungah a nungta ding, hotkhiatna a ngah ding a hong sapna thu a gen hi cih kimu thei hi. Tua hi in ah Pasian in ah khuamial sung panin ah khuavak ah hong samkhia. Tua hong sapkhiatna i man tak ciangin ah i tuahkhak, ei experience te, tuate tangko khiat ding mawhpuak Pasian in hong guan hi pah. Tua banah amah phatnate ci-in ah arethas pan a kitei hi in ah, ama phatnate, ama i hoihna phatnate ci ni, ama i virtues te, tuate, tua a gen nuam hi. Ahih kei leh ama i nasepna lianpite ci ni maw. Nasep lianpi i nuntakna sungah hong sepna tungtawn a i phutkhak, i muhkhak thute, tuate a tangko dingin ah Pasian in hong sam hi ci ngiat. I pianthakna thu lai hi. I Khristian nuntakna sungah a lamdang taka Pasian tawh i tonkhopna hanga i ngah thuphate, gualzawhnate tungtawnin ah Pasian hih bangin a hoih hi ci-a a tangko khia dingin ah eite hong kisam hi cih i phawk ding. Khuavak sungah hong sam ahi Pasian hoihna le phatna, tuate tangko khia ding i mawhpuak ahi zah khatin ah, tua mawhpuak sem ding mah Pasian in nang le kei hong teel minamte ahi hang, tua mawhpuak a sem dingin ah i sep ngam nadingin, i sep zawh nadingin ah vangliatna le thuneihna hong pia a, kumpi za ah hong koih in ah, tua na i sep tak ciang Pasian tawh manman in ah i kizop theih nadingin ah siampi nam in ah Pasian in hong bawl a, amah tawh ut hunhun a, a kiho thei, a kizom thei dingin ah a siangtho mi in ah hong bawl in ah, i gen thute hong ngaihsak, hong thudon nading, ama minthan nading le ama deih bangin ah tangko a i sepnate ah maingal taka Pasian kiang i tun theih nadingin ah ama neih tuam, ama i tuam neih mi in ah Pasian in eite hong bawl hi. Tua zah dongin ah Pasian muhna ah a sunglut khate hi hang, man a neite hi hang cih hih a neu 9-na tungtawnin ah, tua teng gen nuam hang. A neu 10-na en suak vet ni, sau kei in ah. Nidang lai-in hehpihna na ngah loh uh hangin tu-in hehpihna na ngah uh hi. Nidang lai-in ama mite na hih loh uh hangin tu-in Pasian mite na hi uh hi, ci-in ah. Hih Lai Siangtho mun i et tak ciangin ah Peter zui in ah, a neu 9-na sunga Pasian hong bawl, Pasian hong siam, Pasian hong sep nate ei tung hong tun tak ciang i dinmun, i hihna kikhel vilvel ahih lam hong musak pah lian hi cih gen nuam hang. A sentence nunung zaw pan leh pan ni. Nidang lai-in ama mite na hih loh uh hangin tu-in Pasian mite na hi uh hi, ci. Nidang lai-in ci-a a kikhia pen Greek ah prote hi in ah, khatvei hun lai, i neu tunga kipat Manglai tangthu i sin tak cianga once upon a time a cihcih kei pen a gen hi maw. Khatvei hun lai, hun khat lai ci a gen, ahih kei leh a piang ngei thu cihkhiatna a nei kammal panin ah kitei in ah, nidang lai-in cih kammal hong kizang hi. Hih pen in ah bang kawk hiam cih leh i pianthak ma, Jesu Khazih i neih ma dinmun hong gen hi. Jesu Khazih i neih ma in ah eite pen Pasian mite hi lo hong ci ngiat. Pasian mite a cihna ah, dena i gen mah bangin ah laos theou cih kizang in ah, Pasian i neihsa mite, Pasian i tan mite hi kei uh teh, ci ahi ve. Piangthak lo i tak ciangah Pasian i galpa khut sungah omte hi mah hi hang, i pianthak masiah in ah. Ahi hangin ah hia bang ci hiam cih leh, tu-in Pasian mite na hi uh hi ci. Tu-in ci. Greek ah nun cih kammal kizang in ah now ngian maw. Tu-in ahih leh piangthak khin, Jesu Khazih hong hotkhiatna thu upna tawh sang khin, Lai Siangtho hong hilh bangin ah sang khin i tak ciang tu-in ah ahi a leh Pasian mite, Pasian ate na hi uh hi, ci-a Lai Siangtho in ah hong gen hi. Hih tawh kisai bang hangah upna bekbek gen hiam cih leh, a neu 7, 8-nate ah i et tak ciangin ah upna le up lohna, thu um mite le thu um lo mite na na gen in ah, hih munah Pasian i mite i suah theihna a hang pen Jesu Khazih upna tungah kinga a, Pasian mi ahi lote pen Jesu Khazih a um lote hi i cih theih nadingin ah, thunung thuma tawh i et tak ciang, a context tawh i et tak ciangin ah kician mahmah hi cih zong i phawk dingin ah gen nuam hang. Pasian mi ahi lote, Pasian mite dinmun ah om i hih manin ah dinmun kikhelna kician takin ah hih tengah kimu thei hi. Tua banah bang zong na ci lai hiam cih leh, hih a neu 10-na a kipatna ah, nidang lai-in hehpihna na ngah loh uh hangin tu-in hehpihna na ngah uh hi, ci hi. Hehpihna ci-a a kikhia kammal pen charis pan hong pai kei in ah, eleeo pan hong pai in ah, hehpihna ngah khin cih kammal le hi lo cih kammal hong kizang khawm ahi ve. Kei bangin a hehpihna sa in a lainatna cih pakta zaw ing, hih tengah a kizang kammal bulpi i khiatna lian maw. Tua hi in ah, nidang in ah, a beisa hun in ah, Jesu Khazih i theih ma, i neih ma in ah, i dinmun pen lainatna a ngah lo dinmun ah hi om. Pasian lainatna, hong lainat mahmah i hang tua hong lainatna pen en thei lo. Thei lo i cia tang kha lo, hamphat lawh lo. Hell sung tung ding lawmlawm cia Pasian hong lainat mahmahna pen en phawk kha lo. Tua dinmun ah om. Ahi hang hong lainat mahmah in ah, hong hehpih mahmah ahih tak cianga Jesu Khazih hong tan dinga hong paisak. Judah mite na na nial, na nial ahih tak cianga mi khempeuh i honpa ahihna a kicing taka hong tangtung thei, en hamphatna ngah thei. Tua Jesu Khazih tungtawn in ah lainatna a ngah lo mi i hih ngei hang, lainatna a ngah kha mi suak in ah, tua lainatna i ngahna hangin ah ei zong hotkhiatna a ngah mi, Pasian ta, Pasian mi a suak thei hi hang cih hih munah hong kihilh hi. Tua hi in ah, Pasian mite i suah theih nadingin ah, a bulpi penpen in ah bang hiam cih leh Pasian in hong lainatna hi. Pasian in hong koih dak lel hen la, hong pai dak lel hen la, hong awlmawh kei lel leh ahi thei lo mah. Ei sangah a hoih zaw, ama lungsim bang lian in ah, a gamta dingin ah, a thak mi bawl leh, minam bawl leh piang lo mah. A omsa khempeuh hong beisak leh mate, dahpakhuang zong tum kul lo a, kampau leh a kibei mang ding hi lel napi, Pasian in ah hong beisak het lo in ah, hell sung i tun ding, hell sungah a tawntunga zumna, bawlsiatna, gentheihna namkim i thuak ding hong lainat lo mahmah ahih tak cianga, tua hong lainatna in ah Jesu Khazih hong tatkhiatna, hong hotkhiatna hong piangsak. Lainatna tangkha i tak ciang en tua thu upna tawh sang thei. Tua thu upna tawh i san tak ciangin ah ei pen Pasian tan mite a kisuak, Pasian deihna tawh a kituak a nungta, Pasian maipha a ngah thei mite a suak hi hang cih hih tungtawnin ah gen beh nuam hi hang. In tuni hih a neu 10na ciang ci ni in ah, lungdam mahmah ei, tan kim ciat ding in ei biak Pasian thupha hong piak, hong pia ciat hen aw.